Kä jɛ ruɔ̱n ɛmɛ. Mi latdä wëë kä nɛ kɔn diaal in cuc tin ca raan jiɛc ni guäth nyuurdɛ. Ta̱ raan guäth mi ciɛ jɛn guäth naan tëë thi̱n. Puɔ̱ny go̱o̱rä bä la̱t jɛ jɛn ɛn. Yɛn nɛy ti kɔn in ca yɛ woc dho̱rikun. Jiökni yɛ ɣöö raan a ŋäc ɣöö nɛnɛ ɛ very important kä community dɛ. Raan a ŋäc ɛ gɔaa kä yɛ ɣöö i̱ tëkdɛ i̱ gɔaaɛ kä dhɔran. Raan a ŋäc bä gɔaa ni ɣöö nɛnɛ tëkdu la ji̱n. Kä family nan bi thi̱n bä ŋut a bä käm gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cuarɛ rɔ̱dun guic ciɛ cia jiääk. Kän yɛn jiääk. Ri̱wdun a thäär jiɛɛn. Ci ri̱w mään ti ŋuan. Ci kɔk dap thäär jiɛɛn. Ci luni wee ci tëkdun cɛ jiääk. Bɛ lɛni gɔ̱a̱run. A wa thil wäär mi la jäny ɛ bä kän ci bak. Thil mi la tuɔɔw ɛ bä kän ci thuk. Mi lar yɛ jɛ nɛn. Number one. Dhorkun mɛtdan kɛ dhor gua̱ndɔɔŋni kɔn. Ci raar rɔ jɛ ya̱a̱ da̱a̱ bä dhɔr ɛmɔ ci peth thi̱n, ci di̱t thi̱n, ci dhɔr la̱t thi̱n, nya i̱ kuɛn thi̱n. Kä raan a tuɔɔk kɛ tëëdɛ ɣöö jɛn i̱ bɛ jiɛɛn rɛy dhuaar naan tëë thi̱n. Thil ram mi ciɛ car kä ji̱ wuröörä ɣöö ŋän i̱ bä move away from my home. Kä Nyirɔl ŋot a bä ka kööbä. Ciɛ tim yɛn kä ciɛ car yɛn. Tuɔk jɛ kɛ tet kä kui̱ yɛn guäk ɛ tuɔk jɛ thi̱n. Go̱rɛ ɣöö yɛn community. Ɛn ɛmɛ bia waŋdun bia lɛp thi̱n a gɔaa. Cuarɛ jɛ päär kɛ tɛ kɔn tɛ walɛ ci wä. Nɛmɛ ci rɔɔdɛ la̱tdɛ. Go̱rɛ ɣöö waŋdun bia lɛp thi̱n a gɔaa. Kɛ ɣöö run nɛy ti kɔn la wä cui̱ kɛ ŋa̱a̱ni. Kɛ yɛn cikɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Thil ram mi la wee nöŋ kä thur ɛ run. Mi ci nɛy da̱a̱r rɛw tin tɛɛr kɛ duundiɛn mi ca thuk kɛ tëër kɛn. Cikɛ wä nyuur gua̱a̱k kɛɛl kä ca wä lat kɛn ca yɛ la wa cɔl. Thil ram mi la wee cɔl run. La ba jiääk ci jiääk kɛ yɛ. Puɔ̱ ca thuk nɛɛkun däk ca däk ciëndun ta̱a̱ te yɛ mɔ. Bia cu duɔth inɔ lɔɔrä. Lakin kä yɛn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö yɛn ka̱n yɛ moc mi cɔal awareness. Mi ca yɛ lät kä awareness te yɛn kɛ awareness ŋäc yɛn ɛ. Cia mi thil yɛ thi̱n. Cia däl a wiaa thi̱n kä dee yɛn cuɔ̱ɔ̱ŋdun dee yɛn a ŋäc. Jiökni yɛ ɣöö nɛnɛ. The same people. Tɛ da̱k dhɔrun. Ɛ kɛn now the same people. Ti jiök yɛ i̱ luɔc cäŋ mi ca däk kɛn kä ka̱n la̱t kɛn. Ala yɛn li̱epɛ a raan li̱p pa̱a̱r ja̱a̱rɛ mi naan tëë thi̱n. Lɛl ala li̱ep li̱epɛ. Ruac ɛmɛ wëë kä county ni ti̱ti̱ kä county ni da̱a̱rɛ wä ti. Kɛnɛ nuth county kɛnɛ mɛ mi cɔal ɛ Akobo West. Yɛn ji̱ Akobo West, most of you cia wä ni kä Upper Nile ni kä Ulaŋ, yɛn ni kä Ulaŋ. Tha̱a̱ŋkun ka kä Akobo wi̱i̱ kiɛɛr. Jiök kɛ yɛ luɔc cäŋ, luɔc cäŋ dhɔr niɛn bia wä thi̱n ɔ. Dhɔr bia ku wä thi̱n ta̱a̱ dhɔr diɛn. Dhɔr nyäni, dhɔr nyäni, I don't know, mɛ te thi̱n ɔ ŋän kuecä jɛ. Ɛ li̱w mi wi̱i̱ yɛn ɛ lɛl. Rɛy nɛn ti ka̱n kuny rɛy cɔɔni. Ɛ jɛn ŋu wee ŋu ma ŋu ŋäcni ciötdɛ. Ala guɔ̱ɔ̱mɔ te yɛn thi̱n li̱epɛ thi̱n. Ɛ kumɛ mi cɛ ŋa̱c ɣöö kɛ yɛn ɛ kɛ cɛ yɛ bä carä kɛ yɛn ɛ kɛ. A wëë kä yɛ guɔ̱ɔ̱r te thi̱n ɔ ni mɛ wan bɛ yɛ moc kɛ kuän. Ɛ yɛ moc kɛ duel wal. Ɛ yɛ moc kɛ nɛy ti ba yɛ nööŋ mi cɔali kɛ yɛn te mi cia tekɛ trauma. Cia la wi̱cun cɛ ŋuc kɛ gɔɔy kɛ ta̱a̱ ɣä walɛ te yɛ mɛ ka̱n ɣɔwdä. Ca raan bi wä naŋ thar jiaath mi ci wi̱cdɛ dee wä ruëë thi̱n ba bɔl kɛ guɔ̱ɔ̱kɛ dan ɛ na̱k kɛ watdɛ thi̱n. Kä ŋot ɛ ka̱n yɛ muc mi cɔal trauma healing. Go̱r yɛn trauma healing kɛ nhiam. Bia kul luny rɛy cɔwni. Ala riɛm mi ci lo̱o̱ny rɛy dhuaar mɔ rɛy dhuaar lɔkä. Kɛ ɣöö mɛ ŋɔ̱ŋ na lɔ̱ŋ, ɣöö mɛ ŋɔ̱ŋ na lɔ̱ŋ nɛ ci ɣöö tɔ̱ lɔw rɛy wei. Ɛn wei a kumä wä thi̱n ram mi go̱o̱r jɛ bɛ wä lɔ cieŋ. Mi bɛ kän ca na wei cam ɛ yath thi̱n. Ana mär wä jiɛn bi na wä yieen kɛ mi ni thi̱n rɛy lɔkä mi naan thil yɛ thi̱n. Mi bɛ rɔ lun ni ba gɔaa kɛ na. Ruac na iluɔ̱ny cäŋ, iluɔ̱ny cäŋ, iluɔ̱ny cäŋ. Yɛn ciɛ mar ni ji̱ Akobo West bä dieel kɛ yɛn i̱ gɔaa. A thil ram mi wany ciötdɛ ni kä kua̱rkun ni kä kua̱r community. Nyuɔ̱ɔ̱rɛ cɛ lun i̱ wee cikɛ yɛn ji̱ kumɛ. Mun mi ɣɛ liw. Wanɛ ka Upper Nile wäni wäni a yɛ guɔ cɛ i̱ ŋa̱ thi̱n i̱ ŋa̱ kä duk cɛ i̱ ŋa̱ wi̱ni lɛl lɛ ma lɔ̱ŋ. Rɛy wur mi naan te yɛn thi̱n nyuɔ̱ɔ̱rɛ. Thilɛ guɔ̱m mi lo̱w yɛ thi̱n ɛ kumɛ kɛ kɛn state ni naŋ wäl diaal ti ma kɛ state ni kɛ. Thilɛ state mi jiäk mi bɛ yɛ wä lo̱k thi̱n. A caŋ bi tha̱a̱ŋkun wänä kä Bar Kadhal bɛ wiaa thi̱n bi raan wä nyuur bɛ rɔ pal piny thi̱n mi bɛ wä muec kɛ services mi gɔaa kumɛ. Yɛn nɛy ti kɔn te kä Akobo Wec Kiɛɛr. Tha̱a̱ŋ dho̱ri. Ɛ kɛn kɔn cia ti cia nɛn. Cia kɛ nɛn. Dho̱r kɛ tɔ̱n cia kɛ nɛn ta̱a̱ naan tuɔɔk rɛy cieŋ. Kuɛl ciekɛ mi bia ciɛ muɔɔrkun ti jiɛn kä Lɔw Raar bia kä ba̱ny thäri jiɛn kä Tiɛɛr Gool bia kulɛ ben bia rɛ bi cuɔr rɛy duëlikun. Kɛ ɣöö guäthɛ danɛ ka̱n yɛ kɔn dee thi̱n nɛ luäŋ yɛn a kɛ nyuur luäŋ yɛn kɛ muɔ̱ɔ̱c accommodate kɛ nɛɛkun. Cia kɛ nyuɔ̱ɔ̱r ɛ kälikun. Mi̱thkun tiɛn ɛ tëë yɛ cam yɛn ɛ kɛ kɛ kɛɛl. Ɛn te mi cia kua̱r da̱a̱k yɛn diaal. Lunyun jɔw ɛ wädun dhɔr ŋa, dhɔr ŋa bia röm thi̱n. Ala kumɛ mi ɣɛ kumɛ mi laar yɛ ɛ ɣöö kɛ yɛn ɛ kɛ yɛn ɛ kɛ. Ɛ duël kɔn kɛ nyakɛ läni kɛ. Ɛ duëlkun kä nyakɛ kɛ läni ba kuändun ba nööŋ. Ɛ wi̱ni bia pur thi̱n. Gaat kɔn kɛ rɛɛni a manikiɛn yakä nä. Gua̱nikiɛn thilɛ kɛ bɛ yakä nä. Gaat kɔn bi wä pur wi̱ni. Ɛ kä kɔn nööŋ kuän. Cä jɛ gɔaa wä community mɛ duŋ nuɔ̱ɔ̱rä tɛkɛ lack of awareness. Awareness in gɔaa in go̱o̱r yɛn ɛ ɣöö bia yi̱ ŋa̱c ɣöö kumɛ kɛnɛ community tekɛ kɛ dääk. Tekɛ kɛ dääk. A rɔ̱diɛn bi rɔɔdɛ wi̱c jiɛ ruu rɛyduni. Bi wi̱c jiɛ ni ŋa̱n nyandak ja̱a̱ŋ warɛ wi̱c jiɛ ruu ruu ŋäni. Ilɛl kɛ ŋa̱n nɛnɛ nyam nyam ni no cuar jɛ nhɔk. Mi te kɔmdä mi go̱o̱rä ni lat kɔn nyam nyam mi go̱o̱r ni kɔmdä kɔn jɛ. Nyuɔ̱ɔ̱rɛ cap, nyuɔ̱ɔ̱rɛ la cap. Ca yɛ joc, ca yɛ joc nyuɔ̱ɔ̱rɛ. Run nɛy ti wä wä gɔw na loc wi̱i̱ thar bet ca yɛ bi wä cɔl. Tiɛɛdɛ jɛ ni gɔaa ca yɛ la wa cɔal kɛ. Kä kɛ yɛ la cuc tɔ. Kɛ yɛ nak kɛ tɔ. Kɛ mänkun muɔc kɛ dhɔam kɛ tɔ. Ɛŋu tëëd mɔ kɛ yɛn la wi̱c wi̱i̱ tɔ. Kä tomorrow ca yɛ la wa cɔl wä na wi̱i̱ thar bet dä. Go̱rɛ awareness mɔ bia liŋ ni gɔaa kä bɛ wä lɔcdun. Rɛwdɛ. Ɛ ɣöö yɛn cia kɛɛl ka̱m raar. I̱ nuääri kɛ ja̱a̱ŋ, nuääri kɛ ja̱a̱ŋ. Wuɔc nɔmɔ wi̱i̱dun. Thil mi yal i̱ nuääri kɛ ja̱a̱ŋ, nuääri kɛ ja̱a̱ŋ. Wuɔc jɛ wi̱i̱dun. Kɛ ɣöö mi kɛ nuääri kɛ ja̱a̱ŋ. Kä ŋa nuääri kɔn cikɛ dee la wä rɛydun ɛ ba yɛ kulɛ wä lät kä ti jiääkɛn. Ciɛ kum mi naan ci ɣöth rɛy lɔk ɛ jɛn kum ɛ thɔɔth wä dan kɛɛliw. Ɛ jɛn kum ɛ thɔɔth wä dan kɛɛliw ci ɣöth cäŋ. Mi cia li ɣöö nɔ da̱a̱k wuɔc jɛ wi̱i̱dun. Cuɔth jɛ. Mɛri nyuur la caapä. Bia nyuur kɛ nyuurun. Bi kumɛ kɛnɛ kumɛ mɔ luɔt kɛ rɔ go̱r kɛ rɔ, rɔ go̱r kɛ go̱r yɛn. Dhämɛnɛ mɛ anar ci lɛl go̱r pua̱nynikun. Cɛ ro̱ŋ ɛ cuɔ̱cdun kä cɛ ro̱ŋ ɛ lia̱a̱dun. Ɛ ŋa̱thni ɛn bia ŋäth na. Mi la na wä kä yɛ ba yɛ wä pɛl. Ciɛ mɛ wä na rɛy wee wa yɛ jiök kɛ ɣöö a wec kɔc, a wec kɔc. A wec ni ɛn wec ca bä kɔc walɛ cɛ bä leth. Wec cɛ bä bo̱o̱l bi run ca bä yɔr rɛy ca bä bön ni yɛ thi̱n kɛ. Kɛ riɛn nhial in wec tɛ wec mi ci bä kɔc ni bi na rɔ bä nyɔl wec jɔ ba yɛ bä nyɔl jiök biakɛ. Ni ɛn nɔmɔ dee yɛn ŋäth. Raan mi jäl kɛɛl kɛ määthdu, jäl yɛn dup yɛn ɛ määthdu kɛɛl. Kä määthdu nɔmɔ tɛ nhiam kä cɛ wä tɛth ɛ ciɛ thaa. Cɛ te cuŋä cia jal. Cɛ lɛ duɔth jɔɔdu ci lɛ tɛth jäl. Mɛ ci lɛ tɛth jäl cɛ ilɛ wä luaŋ la ɣöö tɛth jɔw kä ben i̱ wä pal pɛn ram ɔ ram ni riɛ nyɔk mi ŋääth yɛ. Ɛŋu mi ŋääth yɛn ɛ nɛy ti ca yɛ lät kä. Li̱w te yɛ. Ta̱yɛ kɛ leŋu. Kumɛ ni mɛ kuɛ bä raar kɛ ni mɛ kuanɛ bɛr cuŋ ni kɛ 2011. Ca yɛ ni ka̱m leŋu, leŋu te yɛ. Duel wal yɛn ya nöŋ yɛ, duel gɔ̱rä mi ni ɛn te yɛ. Leŋu mi tekɛ yɛ mi la duun rɛɛk bia kulɛ wä tɔk wä duun rɛɛk. Nyi rɛn ni kun cikɛ nyin man dhämini, man dhämini ti kɔn ca kulɛ nyɔk juɔy. Man dhämini kun kɔn juɔy ni kɛ wä bia kulɛ lo̱c cuuc. Rɛk a rɛk a leŋu rɛk nɛn yɛn a kɛ man dhämɛ. Kä lät yee kä windiɛn kä lät ti ŋi̱n lät ni kɛ lät man dhämini cɛ kulɛ tɛ man dhämini ci kulɛ wä cäŋ. Bi gaatkun kulɛ wä lät thi̱n. Ɣän ca ŋa̱c ɛ ɣöö mi thäär yɛ wec gua̱a̱r. Ɛ thil awareness. A jɛn ɛ thäär yɛ. Ma bi kumɛ ben la riet ni jɔkdun a jäl kɛ ja̱lɛ ɛ duundɛ ma go̱o̱rɛ ma ɣa go̱o̱rɛ. Ma bi ŋa̱r a jiɛc, bi ŋa̱r a jiɛc ɔ. Ma ca lät kä yɛmɛ känɛ ma tuɔɔk ni kä gua̱ndɔɔŋni kɔn. Ni kä ri̱t tɛ wal ɛ ci wä känɛ ma tuɔɔk nɛmɛ, känɛ ma tuɔɔk. Känɛ ma tuɔɔk ni wal, känɛ ma tuɔɔk. Kä tämɛ cɛ tuɔɔk ni kɛ tuɔɔk mi jiääk. Ala gaat ɛ tɔ̱. Ram mi ca gat ŋa̱a̱k kɛ jɛ kɛɛl thaar jiaath. Tiɛɛr ɛ gaat ɛ tɔ̱. Mi tëëkɛ wut kɛl mi te rɛy mään ti ca ŋa̱a̱k guɔ̱ɔ̱mɔ thaar jiaath ɛmɔ. Mi ci wä kak la moc kɛ mi cam kɛ kɛ nɛy tɔ̱. Thilɛ kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn ti a rɛy wec. Nɛy tɔ̱ kɛ kɛn ɛ kɔn. Kɛ kui̱ mɔ jiök ni yiëë nɛnɛ ŋot kɛ mi gɔw yɛn. Cuɛ rɔɔdun guic ciɛ cia jiääk kän yɛn jiääk. Kɛ dhämɛn mi a beni bi na war kɛn yɛn kɛ wä ba yɛ wä go̱r gua̱th ni kɔn te yɛn thi̱n. But yɛ ca jiök kɛ buɔ̱m mi bia cäŋ. Ran a lar jɛn kɛ lɔcdɛ. Wi̱i̱ wä jiök kɛ lɔcdu wä bi wä cäŋ ala ji̱n run thilɛ wä ram bi wä bɛl. Ca rɛl a ji̱n kɛ lɔcdu ɛ wä ji̱n bi wä ciëndu. But yɛ ca puɔth. Ɛ jɛn gua̱th rɔ ruac rɔ puɔth thi̱n nɔmɔ.